Kemarin kita sudah membahas mengenai penyakit TBC. Kali ini kita akan membahas mengenai etika batuk dan bersin yang benar. Tahukah kamu ketika kita sedang batuk ataupun bersin, artinya kita sedang melepas bakteri ataupun virus yang ada dalam diri kita, yang mana itu akan dapat menularkan kepada orang lain. Tapi jangan khawatir, kita bisa mencegahnya dengan etika batuk dan bersin yang benar. Yuk kita bahas sama-sama bagaimana etika batuk dan bersin yang benar. Pertama, kalian bisa menggunakan tisu untuk menutupin hidung dan mulut saat batuk ataupun bersin. Yang kedua, kalian bisa menggunakan masker saat batuk ataupun bersin. Jangan lupa tisu yang setelah digunakan untuk batuk dan bersin dibuang pada tempat sampah ya. Jika tidak ada tisu ataupun masker, kalian bisa menggunakan lengan bagian dalam untuk batuk dan bersin. Seperti ini contohnya. Setelah itu jangan lupa untuk mencuci tangan dengan air mengalir dan dengan sabun agar dapat membunuh bakteri ataupun virus ataupun kuman yang ada dalam tangan. Yuk sama-sama kita lindungi diri kita dan orang di sekitar kita. Buang sampah pada tempatnya, terapkan etika batuk dan bersin yang benar. Jika kalian suka dengan video ini, klik tombol like, share jika bermanfaat untuk kalian, dan jangan lupa subscribe. Bye-bye.